Polisi menangkap puluhan orang dalam penggerbekan di sebuah kampung di Musi Rawas Utara atau Muratara, Sumatera Selatan, Sumsel, yang diduga menjadi tempat kegiatan peredaran narkoba. Sebelum lanjut nonton, kalian wajib klik tombol subscribe yang ada di bawah video ini. Kita tunggu. Satu, dua, tiga. HP, HP yang video, yang video. Brimob untuk Indonesia. Mantap. Mantap. Ngopi ya sini, Komandan? Iyalah, dah siap. Hah? Di mano? Sudah kau dah sampai di mulut kau. Memang, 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 memang mulut kau. Ha, ho, ha, ha. Ayo, kucing kau. Demi Tuhan, Mak. Jangan punya. Kalau ada yang Jak, kagek, Jak. Kau jatuh kan? HP kau jatuh. Hah? Iya. Dia tahu dak? Mana? Mana? Ambek ape? Katik, Pak. Lah seminggu, Pak. Lah lamo nian dak jualan. Dak usah ngomong dak jualan. Wong sebelah ngomong kau jualan terus. Iyo, memang jualan, Pak, lah seminggu. Mano? Dak katik, dak cari lah, Pak, cari lah. Jangan ngomong dak katik, dak katik kau. Kalau dak habis-habisan, Pak, cari lah. Mano HP Mak, nak? Pak. Turun, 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 turun. Turun, turun. Ado dak? Ini baru terbuka ini, ado dak? Tadi tadi. Di pojok, di pojok, pojok dah. Di pojok, di pojok. Ado dak? Sudah bunyi tadi, Pak. Ado, ado, ado. Pojok, pojok, pojok. Lampu bunyi. Pojok plafon. Iya, pojok sini ada. Sentor, sentor, sentor. Awas. Buka be pintu depan ni. Buka, buka, buka. Mano kunci? Kunci pagar. Cepat kau buka. Buka, buka, buka. Buka. Buka pintu pagar. Ini punya kita. Satu, dua, tiga. Empat. Sekali lagi, Mas, sekali lagi. Ini, Mas. Berapo ini rombongan? Rekan-rekan, sambil tengok ni. Tim kita ini dah. Tim kita, ya. Ini atas. Ini nah, sebelah rumah aku nian, Pak, wong jualan. Mano, mano? Itu alat apo nih? Itu alat parkir. Nah, pegang. Punya kau ya? Ya, punya aku. Nah. Apo? Sawah itu, Kak. Dan dak ngomong. Sebelah ni ya, wong jualan, Kak. Sebelah mano? Sebelah rumah aku nih, tetanggo aku nih. Depan belakang jualan dia tu, Pak. Mantap. Mantap. Lanjut. Mantap, Komandan. Sukses, tidak ada korban. Alhamdulillah, kita bisa berbakti tempat rakyat Muratara. Kembali ke Saluang. Nanti akan diatur bantuan dulu, naikkan BB ke kendaraan. Setelah selesai, baru kita sama-sama bergeser ke Polres Muratara. Kita konvoi dengan tertib. Tidak ada yang ugal-ugalan. Ya, sekali lagi terima kasih. Kita ketemu lagi di Polres Muratara. Dan saya ucapkan mohon maaf pada Bapak. Mantap, Komandan. Hah? Iya. Kita udah. Goni. Wah, orang dingdong bae kau, Boy, ya. Tu Kak Nusole, kades kito. Lah iyalah, Kak W ko keno juga. Kak W mano? Kak W ko nah, Kak W kito. Astagfirullahalazim. Woi, Kak W. Nah, aku mau bilang. Dingdong kan? Dingdong dak? Jadi jelas lah ngadu. Siapa nama anak itu? Mak iya, anak Kimi, anak Kimi. Hah? Anak Kimi, anak Kimi. Sama itu. Itu Sabang, itu Sabang. Nah, dapet je Sabang, dapet. Ya, anak Kimi je kawan. Ya, anak Kimi. Ya, larang. Sabang ni. Iya.